Ti eisiau mynd live? Ti checio ar yr headphones wedyn. Un, dau, un, dau. Iawn, diolch i chi, Jenny. Good, good. Un, dau. Un, dau. Un, dau. Un, dau. How are you, man? You right? Good, good, good. Oh, well then. Cool. Oh, wow. Well, bore da, good morning. I'm being told it's 10:31, so we better start. No, it's a privilege to be together again, to worship God together. Let's pray before we begin. Arglwydd Dduw, diolch i ti bod ni'n gallu dod at ein gilydd nawr i dy geisio di ac i dy addoli di. We thank you, Lord, that we can come together to worship you this morning. We thank you that you are a living God, that you are a God who longs to know us and speak to us and bless us and for us to enjoy you. Felly, Arglwydd, helpa ni i dy fwynhau di trwy dy air y bore yma eto. Bydd gyda ni os gweli di'n dda, tywallt ysbryd arno ni, er gogoniant a mawl i dy enw di. Amen. Well, firstly then, we're going to listen to and sing in our hearts a hymn called Dyma Iesu, This is Jesus. Pwy yw hwn yng Ngethsemane sydd â'i bryder ef mor fawr? Trist hyd angau yw ei enaid, pam y daeth ef i'r fath awr? Dyma Iesu, dyma Iesu, mae am orffen gwaith ei dad. Dyma Iesu, dyma Iesu, mae am orffen gwaith ei dad. Pwy yw hwn ar ben Calfaria? Dirmygedig ydyw ef. Fe'i doluriwyd ac fe'i drylliwyd, collodd hefyd wenau'r nef. Dyma Iesu, dyma Iesu, wedi gorffen gwaith ei dad. Dyma Iesu, dyma Iesu, wedi gorffen gwaith ei dad. Pwy yw hwn tu fas i'r ddinas? Yno'n cwrdd â'i ffrindiau ef. Mae'n eu cyfarch a'i bendithio, ac mae'n edrych tua'r nef. Dyma Iesu, dyma Iesu, mae am esgyn at y Tad. Dyma Iesu, dyma Iesu, mae am esgyn at y Tad. Pwy yw hwn sydd ar y cwmwl? Tebyg yw i fab y dyn. Tyrfa fawr sy'n ei groesawu, ac mae pawb am plygu glin. Dyma Iesu, dyma Iesu, rhydd yr orsedd nawr i'w dad. Dyma Iesu, dyma Iesu, Wel, nawn ni weddio gyda'n gilydd. Let's pray together. Father, we thank you for another opportunity and another privilege like this to come before you in worship and in praise to you. Ni'n diolch i ti, Arglwydd, dy fod ti yn deilwng o bob mawl, yn deilwng o anrhydedd, yn deilwng o offrwm ein calonnau ni, Arglwydd. We thank you, Lord, that we can come before you, that we are able to speak to you in such a way as this, Father, as children coming to their Father. We thank you that you are our Heavenly Father because of Jesus, because he has provided a way for us to be children of yours, to be adopted into your family. Arglwydd, i ni'n llawenhau ein bod ni'n gallu dod felly i dy geisio di y bore yma eto. I ni'n dod ato ti i blygu glin, Arglwydd. I ni'n dod i ddweud eto ein bod ni'n dy garu di ac yn diolch i ti am yr Arglwydd Iesu. Lord, as we come together, we come again to tell you that we love you and to again want to continue to walk with you along life's path. We thank you that we are not alone, that you are for us. And if you are for us, who can be against us? We know, Lord, that through Jesus we are safe in your hands. But there's also this great joy that we have in knowing you, this great abundance, as we heard in Psalm 23 last week, that you have prepared a table for us, that there is a feast to be had, and that that feast represents the relationship that we have with you, Lord. And we thank you then that you give us everything that we could ever imagine receiving from you, every blessing from the heavenly realms you have given to us in Jesus. Lord, we are just amazed at your grace towards us, that you lavish your grace towards us. Arglwydd, i ni'n diolch i ti ein bod ni felly'n gallu mwynhau yr Arglwydd Iesu y bore yma, yn gallu gorffwys yn yr Arglwydd Iesu y bore yma. Ac i ni'n dod eto i wneud hynny, Arglwydd, yn y gair wrth i ni ddod, i ni'n dod i gael ein atgoffa o'r un yw yr Arglwydd Iesu i ni. Ei fod e yn graig, ei fod e yn darian, ei fod e yn lloches i'n henaid ni. We thank you, Lord Jesus, that you are our rock, our redeemer, that you are our shelter and our shield. We thank you that we can find refuge in you and be safe in you, the rock of ages cleft for us. And Lord, we pray then that we would know that comfort today from the storms around us and the trials that face us, Father. Lord, perhaps we are suffering today, perhaps we're grieving today. We know some of us are grieving especially. And we pray, Lord, that you would encompass us again with your love and grace and comfort this morning again. Arglwydd, bydd yn agos ato ni os gweli di'n dda. Cysura ni trwy dy air a trwy dy ysbryd eto. Atgoffa ni o'r gobaith sydd yno ni, y gobaith sicr yna yn yr Arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch, Arglwydd, am y lloches ynddo fe. Ac Arglwydd, atgoffa ni pan mae pethau'n anodd. Atgoffa ni pan i ni yn y frwydr yna. Pan i ni o flaen ein gelynion, fel mae'r salmydd yn dweud yn Salm 23. Dy fod ti gyda ni, Arglwydd. Dy fod ti yn bendithio. Dy fod ti yn cysuro. Arglwydd, helpa ni felly i lynu yn dynn atat ti. Diolch wrth i ni fynd trwy y glyn yna, glyn cysgod angau, dy fod ti yn dal ein dwylo ni, dy fod ti yn ein cadw ni yn ddiogel. We thank you as we go through those darkest valleys, even the valley of the shadow of death, that we don't have to fear evil because you are with us and that you will bring us through, even through death, to eternal life. Lord, we can't ask for anything more and we can't think of anything better than knowing that you are on our side, that you bless, that you keep us. So, Lord, we pray for those who are not kept, for those who are not safe in your hands at the moment. Arglwydd, ni'n gweddio am y rhai yna sydd heb brofi a sydd, dyw e ddim yn reality iddyn nhw eu bod nhw'n ddiogel yn dy ddwylo di. Ac Arglwydd, ni'n gweddio os gweli di'n dda, nei di trugarhau wrthyn nhw bore yma os gweli di'n dda, nei di Ein, ein nerthu ni arglwydd i rannu y gobaith sydd yno ni gyda nhw arglwydd, y cysur sydd yn ein calonnau ni gyda nhw. O arglwydd, maddau ni mor araf ydyn ni, mor, uh, mor ddiog ni'n gallu bod arglwydd, mor hunanol i ni'n gallu bod gyda yr efengyl. Ac arglwydd atgoffa ni eto fel y clywson ni chydig wythnosau nôl, dyw e ddim yn iawn i ni gadw hyn i ni'n hunan. Mae eisiau ni fynd a dweud wrth eraill. Lord, remind us continually, by week by week, day by day, that it's not right that we keep this great news of victory at the cross to ourselves, and rather we need to, we have a duty to tell others about this, about the Lord Jesus, about his great love and compassion, and that there's forgiveness at the cross. And so we pray that you'd help us. Help us to, uh, to tell others about you, Father. Uh, Lord, we know if there was a, a, a spiritual cure for uh, a certain illness and people didn't know about it, we'd be shouting from the rooftop. Uh, but Lord, we pray that we be the same spiritually, that we be shouting uh, to whoever's willing to listen um, in love and grace, but also in truth, that there is a Saviour who can save us from our own sins, that there is one who can deal with all uh, our impurities, who can cleanse the heart. Arglwydd os gweli di'n dda, helpa ni. Maddau ni bod ni'n colli golwg mor aml. Gwna ni'n bobl bwriadol yn ein, yn ein bywydau ni, yn bwriadu o ddydd i ddydd, dy addoli di, dy ogoneddu di, uh, dyrchafu enw Iesu Grist, ac hefyd ein bod ni'n bwriadu dweud wrth eraill amdano ti. Lord, uh, we pray for today again that you would bless us as we seek you in your word, that you would meet our needs and feed our souls. Lord, we pray that uh, uh, we would uh, again come to know you better, know more of your love and your grace towards us. We also pray that you challenge us and, um, and encourage us and comfort us. Uh, we thank you that you, through your Spirit, can deal with us according to our needs. And so we pray again uh, that you would meet our needs uh, through your word and through your Spirit. Felly, Arglwydd, please bendithia ein amser ni gyda'n gilydd, er gogoniant a mawl i ti. Amen. Well, uh, we're now going to listen to a, a verse to remember. It's from 1 Peter 2, verse 24, I believe. And the words will be bilingual. The song is in, uh, in Welsh, but please think of the words and try and remember the words. You know, it's good for us to fill our hearts with the word of God, and so it's a great way to try and remember the verse. Cariodd ein pechodau ni yn ei gorff ar y bren. wedi cael eich iachau. Dach chi wedi cael eich iachau. Dach chi wedi cael eich iachau. Am ei fod e wedi ei glwyfo. Well, please turn with me then to the reading for today, which is Hebrews chapter 13. Hebreaid pennod 13. And I'll read from verses 1 to 19. They'll be on the screen in English, and I'll read in Welsh. Bydded i frawdgarwch barhau. Peidiwch ag anghofio lletygarwch, oherwydd trwyddo y mae rhai heb wybod hynny wedi rhoi llety i angylion. Cofiwch y carcharorion, fel pe byddech yn y carchar gyda hwy, a'r rhai a gamdrinnir, fel pobl sydd â chyrff gennych eich hunain. Bydded priodas mewn parch gan bawb, a'r gwely yn ddihalog, oherwydd bydd Duw yn barnu puteinwyr a godinebwyr. Byddwch yn ddiariangar yn eich dull o fyw. Byddwch yn fodlon ar yr hyn sydd gennych, oherwydd y mae ef wedi dweud, Ni'th adawaf fyth, ac ni chefnaf arnat ddim. Am hynny dywedwn innau'n hyderus, Yr Arglwydd yw fy nghynorthwywr, ac nid ofnaf. Beth a wna pobl i mi? Cadwch mewn cof eich arweinwyr, y rhai a lefarodd air Duw wrthych. Myfyriwch ar ganlyniad eu buchedd neu eu ffordd o fyw, ac efelychwch eu ffydd. Iesu Grist, yr un yw, yr un ydyw, ddoe a heddiw ac am byth. Peidiwch â chymryd eich cam-arwain gan athrawiaethau amrywiol a dieithr, oherwydd da yw i'r galon gael ei chadarnhau gan ras, ac nid gan fwydydd na fuont o unrhyw les i'r rhai oedd yn ymwneud â hwy. Y mae gennym ni allor nad oes gan wasanaethwyr y tabernacl ddim hawl i fwyta ohoni. Y mae cyrff yr anifeiliaid hynny, y dygir eu gwaed dros bechod i'r cysegr gan yr archoffeiriad, yn cael eu llosgi y tu allan i'r gwersyll. Felly Iesu hefyd, dioddef, eh, diodd, dioddef y tu allan i'r porth a wnaeth ef, er mwyn sancteiddio'r bobl trwy ei waed ei hun. Am hynny, gadewch i ni fynd ato ef y tu allan i'r gwersyll, gan oddef y gwaradwydd a oddefodd ef. Oherwydd nid oes dinas barhaus gennym yma. Ceisio yr ydym yn hytrach y ddinas sydd i ddod. Gadewch i ni felly, drwyddo ef, offrymu aberth moliant yn wastadol i Dduw, hynny yw, ffrwyth gwefusau sy'n cyffesu ei enw. Peidiwch ag anghofio gwneud daioni a rhannu ag eraill, oherwydd ag aberthau fel hyn y rhyngir bodd Duw. Ufuddhewch i'ch arweinwyr, ac ildiwch iddynt, oherwydd maent hwy'n gwylio'n ddiorffwys dros eich eneidiau, fel rhai sydd i roi cyfrif. Gadewch iddynt allu gwneud hynny'n llawen, ac nid yn ofidus, oherwydd di-fudd i chi fyddai hynny. Gweddïwch drosom ni, oherwydd yr ydym yn sicr fod gennym gydwybod lân, am ein bod yn dymuno ymddwyn yn iawn ym mhob peth. Yr wyf yn erfyn yn deirach arnoch i wneud hyn. er mwyn i mi gael fy adfer i chi yn gynt. Amen. Well, today then, I'm sure you've noticed, we'll be looking a little bit at Hebrews 13, but we're also going to be sort of recapping what we've been looking at in our house group. So every week in the house group, we've been looking at the letter to the Hebrews, and we've reached chapter 13. So we've done the first 12. This is the last chapter in the letter. And so what I thought I would do today to bring everything to an end is to have an overview of the book of Hebrews and bring us to this point. I know we've only, we, I'm not going to take, hopefully, that long. I'm going to try my best not to take that long. And it's going to hopefully encourage us to continue then, to remember what we've learned in the house group, or if you haven't been there, to be challenged by it as well, and hopefully to be challenged as the author to the book of the letter to the Hebrews longs for us to be. Felly, mae Hebreaid yn gyntaf yn lythyr eitha anarferol. I ni ddim yn gwybod pwy ysgrifennodd e, a i ni ddim yn gwybod pwy oedd i dderbyn y llythyr chwaith yn benodol. Ond mewn sawl ffordd, mae rhaid bod hynny'n well ar ein cyfer ni. Mae Duw wedi dewis bod e fel yna. Falle er mwyn i ni sylweddoli fod y llythyr ar gyfer pob un ohono ni mewn gwirionedd. But there are two things that we do know based on the content of the letter. The first thing then is that the author has some sort of a relationship with the recipients. Whoever he's writing to, he knows about them, he knows about their lives. And the second thing then is that those people who are receiving the letter clearly know a lot about the Old Testament, especially the first five books of the Bible, the Pentateuch. And so from sort of Abram to Canaan, he expects they understand the story, they understand the passage, the passages that they would have studied. And so we gauge from that then that these people who are receiving the letter are Jewish Christians. So they know about Jewish history, but they're also Christians. They've come to follow Jesus Christ. A beth i ni'n gwybod am eu sefyllfa nhw te? Wel, i ni'n dysgu bod nhw wedi ac yn parhau i wynebu erledigaeth a hyd yn oed cael eu carcharu am eu bod nhw'n dilyn Iesu Grist, am eu bod nhw'n ffyddlon i Iesu ac hefyd i'w brodyr a'i chwiorydd yn y ffydd. A ni'n gweld hynny'n benodol ym mhennod 10. A dyma'r adnodau. Remember those earlier days after you had received the light, which is the gospel, when you endured in a great conflict full of suffering. Sometimes you were publicly exposed to insult and persecution. At other times you stood side by side with those who were so treated. You suffered along with those in prison and joyfully accepted the confiscation of your property because you knew that you yourselves had better and lasting possessions. Gives us an idea of where they're at. A wrth i hynny ddigwydd te, oedd rhai oedd yn honni bod yn Gristnogion ar y pryd, dyma nhw'n troi i ffwrdd. Yn gwrthgilio, ddim yn dilyn Iesu fel y dylen nhw. A felly mae'r awdur yn gwybod beth yw'r temtasiwn yna, eisiau hannog nhw. Daliwch ati. Daliwch ati i ddilyn Iesu Grist. Mewn byd anodd, in a world full of persecution and opposition, keep going. Keep being faithful to Jesus. Dyna yw prif fwriad neu bwrdwn yr awdur sydd yn ysgrifennu y llythyr. A mae'n mlaen i weud yn adnod 35 a 39, peidiwch felly a thaflu eich hyder i ffwrdd. Ac yna 39, eithr nid pobl y cilio yn ôl i ddistryw yr ydym ni, ond pobl â ffydd sy'n mynd i feddiannu bywyd. So keep trusting, keep going. Don't fall away. Don't give up. It tells us that there is a temptation, at least, to want to give up at times, doesn't there? And so, how does the writer go about teaching us how to stick with Jesus? Well, his main point is this: you can look to other things and you can look to other people, but you must look to Jesus. But they don't save you and they don't satisfy you. They are not the best. They are not the superior things, the better things, or the better person in reality. They'll never be Jesus, in other words. They'll never be the gospel. Only Jesus satisfies. Only Jesus meets our needs. A felly mae'n dechrau'r llythyr gyda rhyw fath o gyflwyniad barddonol. He starts off with this poetic little intro. Here it is. Mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid drwy'r proffwydi. Yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd arno, ac y mae'n cynnal pob peth â'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechod, eisteddodd ar ddeheulaw'r mawrhydi yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion ac y mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r eiddynt hwy. So this is how Hebrews begins. It might be useful to have your Bibles to hand, by the way, so you can see this as you go through, or your phones, whatever. But what he's basically saying here is that Jesus is God. That's what he starts off with. Simple, but important. Jesus is God. And if God is the Son, and I don't mean son to a father, I mean the sun in the sky. Imagine if God is the sun, then Jesus is like the sun rays of the sun, radiating God's glory in his person and his love to us. So he is God and he is the channel as well by which we experience the love of God. He is the radiance of God's glory, he says there. That's the picture he's painting for us. And so Jesus is God himself, and he is also that channel for experiencing God's love. Ac yna mae'n mynd mlaen te i sôn ac i nodi fod Iesu yn rhagorach na rhai pobl a rhai pethau. A mae'n bwysig cofio bod e'n ysgrifennu at yr Iddewon, i Cristnogion Iddewig, so mae'n siarad eu iaith nhw. Mae'n defnyddio esiample o bethau bydden nhw'n cael eu temtio i addoli, i roi ar pedestal, i ddilyn. A dyna yw'r pwynt yn y llythyr yma. Mae'n eisiau dangos iddyn nhw nid rhain yw'r ateb. And so he says Jesus is better than four things specifically. We'll be looking at this in the house groups. Angels in chapters 1 and 2, Moses in chapter 3 and 4, priests in chapters 5 to 7, and then sacrifices and the old covenant that was given to Moses on the mountain, if you remember, in chapters 8 to 10. And in these parts, then, yn y rhannau yma, mae dau beth i ni'n gweld. Mae gennych chi ddau beth trwyddo fe i gyd. Anogaeth, felly trowch at Iesu, dyma pam mae Iesu yn well na'r pethau eraill i gyd allwch chi ffindo yn y byd. Mae'n deilwng o'ch mawl chi ac o'ch addoliad chi. Ac yn ail, rhybudd. Mae yna wastad yr anogaeth yna ac yna rhybudd. There's always the encouragement and then the warning. Dyma fyddwch chi'n colli mas arno os nag chi'n troi at Iesu. Dyma fydd yn digwydd os nag chi'n troi at Iesu. Felly dwi am edrych yn fras iawn, iawn, iawn ar y pedwar peth yma. We're going to look at these four things very briefly, just to give us an idea of what the author is trying to show us. So, firstly, chapters 1 and 2, Jesus is better than angels. It sounds a bit bizarre, doesn't it? Jesus is better than angels. But when you think about it, these angels were messengers of God. They were to bring God's message to the people of Israel in the Old Testament. And the Jewish nation was often guilty of putting them on a pedestal. "Oh, wow, these angels, they must be special, this, that, and the other." But the writer says, No, they're not special. But there is an ultimate messenger of the gospel who is special. He is Jesus. He comes with the most important message of all, the important message of the gospel, then, of forgiveness, of the fact that the kingdom is near, of the need to repent. So in Mark 1:15 we read the verse, "The time has come," he said, Jesus is talking, "the kingdom of God has come near, repent and believe the gospel." Ond wrth gwrs mae Iesu'n fwy na just y negesydd. Fe yw y neges hefyd. Felly mae'n fwy na jyst negesydd, fe yw'r un sydd yn y neges. Y neges yw, fi yw'r drws, fi yw bara'r bywyd, fi yw'r ateb i bob peth, fi yw'r ffordd at y Tad. And so not only is he the messenger, he is the message. I am the door, I am the way. I am the bread of life, I am the door. Felly, mae ni'n cael gweld nid yn unig bod e'n rhagori ar y negesydd, ond fe yw y neges hefyd. Ac yna mae rhybudd i ni. Talwch sylw i'r negesydd yna ac i'r neges. Peidiwch ac anwybyddu y neges rhyfeddol a'r un sydd yn negesydd hefyd, Iesu Grist, wrth gwrs. Nesa te, next. Jesus is better than Moses. I told you it was going to be brief, and it is very brief. Again, the Jews really thought that Moses was amazing. Not at the time, they didn't think he was amazing at the time. They thought he'd ruined their lives at the time. But by the time they were writing Hebrews, the letter to the Hebrews, he was the bee's knees. He was amazing. He was the one to look up to. Moses, the hero of Israel. Famous for receiving the Ten Commandments, seeing God and God's glory shining on his face, having to wear a veil, some sort of a mask, in a good way, not a bad way. For building the tabernacle, for being the representative who brought the people of Israel out of captivity in Egypt, leading his people out. Ond er mor dda oedd y pethau yna i gyd, dyn nhw ddim i gymharu â Iesu. Dyn nhw ddim i gymharu gyda y prif arweinydd a'r prif adeiladwr. Mae yr awdur at yr Hebreaid yn mynd mlaen i sôn fod Iesu'n adeiladwr bob peth, yn greawdwr pob peth. Nid jyst tabernacl, ond hyd yn oed yn creu teml yno ni iddo fe gael preswylio ac yn creu teml yn y nefoedd ar gyfer ei bobl. Ac yna mae'n mynd mlaen i sôn eto bod e'n arwain ei bobl at orffwys tragwyddol. A mewn gwirionedd mae Iesu yw y gorffwys tragwyddol. Mae fe yw ein gorffwys ni. A felly mae rhybudd i ni. Ymddiriedwch, peidiwch a caledu eich calon fel wnaethon nhw yn Exodus, yn yr anialwch. Trowch at Iesu, peidiwch a gwneud yr un camgymeriad â nhw. Don't harden your hearts like they did in the wilderness. Turn to Jesus. Next then, chapters 5 to 7, Jesus is better than priests. Well, priests at the time, especially then high priests, were really, again, the important people because they were given the privilege of going into the temple, into the main room that was in the middle where there was a big, thick curtain. I remember once I was talking to Sam about this, and he made the mistake of thinking that it was 3 foot wide rather than, what is it, 3 inches? I can't remember now, but it's not 3 foot wide curtains. That would be very heavy curtains. But you can imagine these big, thick curtains. And the point was then that only the high priest was allowed to go behind it. Only the high priest was allowed to go behind and offer sacrifices on behalf of the people of Israel for their sins. Ond eto, oedd dim byd yn arbennig am yr archoffeiriad. Mewn gwirionedd, oedd e'n bechadur fel pawb arall. Ac oedd problem arall, pan oedd e'n mynd i mewn fel cynrychiolydd y bobl, oedd e wedyn yn gorfod mynd ac offrymu aberth drosto fe'i hunan, am ei fod e'n bechadur hefyd. Heb sôn am y ffaith, oedd y gwaith o offrymu byth yn gorffen. Oedd dal pechod yn bodoli, oedd dal euogrwydd yn eu calon nhw. A mae hwnna'n dod yn ni at Iesu te. Iesu yw'r archoffeiriad mawr, y cyfryngwr perffaith rhwng Duw a dyn. Mae e'n ddi-bechod, a felly mae e'n gallu mynd a bod yn gyfryngwr, yn mediator, in go-between, ni a Duw. Yn gallu dod â ni a'n cyflwyno ni bellach yn ddi-fai am ei fod ei hun wedi aberthu ei hunan yn ein lle ni. A mae yna rybudd eto te. Os ych chi'n gwrthod Iesu, chi'n gwrthod unrhyw gyfle o gael eich cymodi gyda Duw. If you reject Jesus, you're rejecting any opportunity of being right with God. And the last one then, I think I'm fair in saying briefly, chapters 8 to 10, offering sacrifices. and the Old Covenant. Jesus is better than that. And what he says there is then, in the Old Testament, God made a covenant with his people Israel. It's a contract, essentially. And it was a simple contract. God says to the Israelites, "If you live this way, if you follow my rules, I'll bless you, I'll keep you, you'll be safe in my hands." But God knew they'd never be able to keep his rules. He knew that they would sin, that they would go their own way. And so, in addition to the covenant, he also instituted a way for them to offer sacrifices as a way of showing them the seriousness of their sins. So every time they went away from God, they would sacrifice animals in order to show then that there was a price to be paid for sin, in other words. And you must ask the question, why would God give the law when he knew they were going to sin? Pam rhoi y gyfraith os oedd e'n gwybod bod nhw'n mynd i bechu? Mae hwnna'n dangos i ni yn gyntaf bod Duw ddim yn disgwyl bod ni'n cadw'r gyfraith, bod ni'n gallu cadw'r gyfraith. Mae tri rheswm te. Yn gyntaf, mae'n dangos i ni mai safon Duw yw perffeithrwydd. Dyna mae'r gyfraith yn dangos i ni'n gyntaf. Perffeithrwydd Duw. Safon Duw. Safon y nefoedd. Yn ail, mae'n dangos i ni bod dim modd cyrraedd safon Duw drwy natur ddynol. Allwn ni ddim cyrraedd safon Duw. I ni'n cwmpo'n fyr drwy natur, full stop. Ac yn drydydd, mae'n dangos i ni bod pris i'w dalu am ein pechod ni. Mae'n dangos i ni fod goblygiad pechod ni. I ni wedi gwneud rhywbeth yn anghywir, i ni felly mewn dyled i Dduw. A mae'n rhaid talu'r pris. I ni'n haeddu cosb. And in chapter 10 then, it's made very clear to us that sin was never dealt with through these sacrifices. We learn that the law in the Old Testament only shows us the need for forgiveness and the seriousness of our sin. The bloodshed is kind of an ugly reminder of sin. Every time they killed an animal, they were reminded that this is the bloodshed, the cost of, and even then it wasn't enough because they had to keep on doing it and keep on doing it. And so in chapter 10, verses 1 to 4, we read this. Oherwydd cysgod sydd gan y gyfraith o'r pethau da sy'n dod. Nid gwir ddelw y dirweddau hynny. Ac ni all hi o gwbl trwy'r un aberth sy'n cael ei offrymu'n barhaus, flwyddyn ar ôl blwyddyn, ddwyn yr addolwyr i berffeithrwydd am byth. Felly gall yr aberth, so mae sawl un i chi'n ei wneud, ddim eich gwneud chi'n berffaith am byth. Petasai hynny'n bosibl, oni fuasent wedi peidio â chael eu hoffrymu, gan na fuasai mwyach ymwybyddiaeth o bechodau gan yr addolwyr a oedd wedi eu puro unwaith am byth. Ond y mae yn yr aberthau goffhad bob blwyddyn am bechodau. Oherwydd y mae'n amhosibl i waed teirw a geifr dynnu ymaith bechodau. It is impossible for the blood of bulls and goats to take away sin. But there's good news, he says. There is one who is able to wipe away the guilt, the stain of sin. And it's Jesus, the one who died once and for all to satisfy the wrath of God, to make you right with God. As John says in John 1, "Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Do you know it's impossible for bulls and goats to take away sin? But there is a possibility, and he has. The Lamb of God has taken away sins of the world. A felly, y gwahaniaeth yw hyn. Gobeithio bod hwnna'n helpu. Mae gennych chi'r cyfamod yr Hen Testament gyda Duw. Dilynwch y gyfraith, cyrhaeddwch y safon, yn amhosib. Ond yn Iesu ac yn y cyfamod newydd, mae'n dweud, "Dwi wedi byw bywyd perffaith. Dwi wedi cyflawni'r gyfraith. Dwi wedi creu llwybr at y Tad. Dewch ata i a derbyn maddeuant. Dewch ata i a derbyn cyflawnder." Mae hwnna yn bosib. Do you know, we're not good at doing stuff, meeting God's standard by doing stuff right all the time. But there's one thing we can do, and that's receive. But actually, receiving can be hard as well, can't it? Receiving means being humble enough to admit, I need God's help. I need Him to forgive me. I need Him to deal with my sin. I can't do it on my own. And then there's a warning too. Don't turn your back on and don't turn back from Jesus. There's a temptation for us to turn our backs on Jesus when things get hard, especially, because we'd rather have an easy life than do the right thing. There's always a temptation. But there's also another temptation. There's a temptation to think that after we become Christians, somehow then everything depends on us again. We need to do things in our own power. I'm going to deal with my own sin from now on. And so if you think that God is only okay with you because you're doing a great job now of living for God and doing the right things, then you've slipped back into the old covenant way of doing things. We are not right with God because we are law keepers. We are right with God because Jesus died for us. And we've always got to remind ourselves of that. We are right with God because of what Jesus has done, not because of what I will do from now on. Because the problem with thinking like that is A, it's not true, and B, it doesn't work because we keep on sinning. We keep on falling short. And so the only reason God sees us as right with him is because Jesus has clothed us in his righteousness. All the good things that Jesus did and the perfect way he lived his life has now been sort of implanted onto us. It's amazing truth. And so we are right with God. Felly dyna'r pedwar rheswm yn syml iawn dros ymddiried yn Iesu Grist ac dros edrych ato fe. A wedyn o bennod 10 i 13, mae gyda ni mewn gwirionedd yr ymateb i hynny. Ar sail y ffaith mai Iesu yw y gore, yr un sy'n rhagori, yr un sy'n bodloni, sut dylen ni fyw? And there's a turning point or a changing point in the letter in chapter 10, verse 19. And we've got it here. And so he says, "Therefore," so based on everything we've just looked at, "brothers and sisters, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, since we can now by faith be cleansed," in other words, by a new and living way opened for us through the curtain that is his body, and since we have a great high priest over the house of God, let us draw near to God with a sincere heart and with the full assurance that faith brings, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscience, and having our bodies washed with pure water. Let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful. And let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds, not giving up meeting together as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching." A felly, beth ni'n gweld fan hyn yw'r ymateb i'r gwirionedd bod Iesu yn rhagori. Sut ni'n ymateb? Wel, drwy yn gyntaf ymddiried. Ymddiried ynddo fe yn gyntaf am lanhad, te. Mae fe yw'r un sy'n abl i'n glanhau ni trwy'r efengyl. Ond o hynny mlaen hefyd, bod ni nawr yn nesau ato fe. Bod ni'n byw gyda fe, yn rhodio gyda'r Arglwydd, draw near to God. Live for God. Be in communion with God. Ac yn ail wedyn gweithredu ar ein ffydd ni. Bod ein ffydd ni rhywbeth sydd ddim just yn theoretical, ond fod ein ffydd ar waith. Bod ni, fel mae'n dweud fan hyn, yn dal yn ddiwyro at gyffes ein gobaith. Ein bod ni yn rhedeg y ras gyda'n gilydd, yn dilyn esiampl rai sydd wedi mynd o'n blaenau ni, yn cwrdd gyda'n gilydd, yn gwneud yr hyn mae'n sôn am fan hyn. Yn dal ati i fyw fel mae Duw yn dymuno i ni fyw, ar sail yr iachawdwriaeth i ni wedi ei dderbyn. So based on that salvation we have received, this is how we ought to live. That's so important, not the other way around. Let's do this in order to be saved. No. Because we've been saved, let's live a life of gratitude. Let's please God by doing this. And really, that's what chapter 13 is all about. it ends with chapter 13, which is sort of reminding us, although we are not saved by works, we are saved through faith and grace to a life of good works. We can now live a life of obedience to God, of pleasing God. And sometimes we'll fail at that, but God is, again, faithful. He has dealt with our sins already once and for all. Mae diwedd pennod 12 yn sôn am fyw ym mhresenoldeb Duw. Wnaethon ni edrych ar hwn yn y grŵp tŷ, oedd e'n mae'n ddarlun hyfryd o ddod at, y, at fynydd a bod yn cael ein cyfeirio ymlaen te at ddydd pan fyddwn ni'n cael profi hynny yn ei gyflawnder yn y nefoedd. A mae'n gorffen fel hyn yn adnod 28 a 29. Felly gan ein bod yn derbyn teyrnas ddi-sigl, gadewch i ni fod yn ddiolchgar, a trwy hynny wasanaethu Duw wrth ei fodd, a pharch ag ofn duwiol, oherwydd yn wir, tân yn ysu yw ein Duw ni. And so chapter 13 is all about now that acceptable worship to God. How can we please him because he's given us life in Jesus, because he's forgiven us our sins, because he's given us a hope, a sure hope of eternity with him? How can we please him? Well, there's a list, and it's the top 10 keep-ons, I'm calling them. So keep on doing these things, because that's what he's saying in chapter 13. Look at chapter 13, because we haven't got time to go through the verses. So I've put them down in a grid like that instead. So there are 10 of them, which are clearly spread out through the chapter. A mae'n bwysig sylweddoli, mae'n dweud daliwch ati, bydded i frawdgarwch barhau. So mae'n siarad am bethau, maen nhw'n neud yn barod, fi'n siŵr rhai ohonyn nhw, ond falle bod e'n struggled gwneud, gwneud rhai pethau eraill. So dyma'r 10 peth. These are the 10 things then. Firstly, caru cyd-Gristnogion, to love fellow Christians, to keep on loving them. Secondly, to be hospitable to all people, even strangers. And who knows, you might have even entertained an angel in your house. That's an amazing thought. Bod yn letygar i bawb. Yn drydydd, gweddio dros rai sy'n dioddef, praying for those who are suffering. Fourthly, that you honour marriage, anrhydeddu priodas. Yn bumed, bod yn ddiariangar ac yn fodlon. To not love money, but to be content. Efelychu y ffydd, ffydd yr rhai sydd wedi mynd o'ch blaenau chi nesa, to imitate the faith of those who have gone before us. Yn seithfed, peidio cael eich cam arwain, ond goddef y gwaradwydd a oddefodd Iesu. Mae hwnna'n un mawr. To not be misled by sort of strange teachings, but rather to bear the disgrace of Jesus. And I'll come back to that in a second. Yna bod ni fod yn hyderus yn ein arweinwyr ni, sydd wedi galw gan Dduw. Yna i ildio ac i ufuddhau iddyn nhw. Mae rhaid iddyn nhw roi cyfri am y ffordd maen nhw wedi arwain chi. Ac yna gweddio dros eraill a ceisio cymdeithas gyda nhw. And I just want to stop there for a second. I want you to look at those things. These are the things that God says, just so you know, you say you want to live a life of love for me? Look at these things. Study these things. Keep them in your hearts. These are the ways you can please me, among other ways, of course. But what a great place to start. And there are some things here where you'll think, if you're anything like me, "Oh yeah, I'm not too bad at that." But most of them you're thinking, "Do you know what? I've got a lot of work there. There's a lot to be done there." And so we need to pray, "Lord, help me. Help me with, number one, loving fellow Christians. They might have different perspectives from me about other things, but they're my brother and sister in Christ. Help me to be hospitable. Help me to pray for others. Help me to honor my marriage. Help me to whatever it is." Every one of you, you're in different situations. We've all got different struggles. But there's something to be said sometimes about just looking at what God says is good for us to do, for our sake and for his sake, and asking, "Lord, help me with the things I struggle with." And so jot them down. Or if you've got a good memory, just keep them in your memory. And think to yourself, go home, read over chapter 13 again. Ask the question, well, Lord, help me with these things. I want to now respond to the salvation I have received by living a life of love and worship to you. I want to do these things. They're simply the practical application to saying that we now live for Jesus. And I want to finish by just highlighting two of the 10. Dwi eisiau ucheloleuo just dau o'r 10. Firstly then, being content, bod yn fodlon. Mae'n dweud yn adnod 5 a 6 yn y darlleniad. Byddwch yn ddiariangar yn eich dull o fyw. Byddwch yn fodlon ar yr hyn sydd gennych. Oherwydd y mae ef wedi dweud, "Ni'th adawaf fyth, ac ni chefnaf arnat ddim." Am hynny, dywedwn ninnau yn hyderus, "Yr Arglwydd yw fy nghynorthwywr, ac nid ofnaf. Beth a wna pobl i mi?" Now we come to see here then that contentment isn't something we have as long as we've gathered or attained enough of it. In other words, if we've collected enough stuff in our lives that can fill our lives, then we'll be happy. Because that's the temptation, isn't it? Or if I get the bigger house, if I get the better car, the more money I have, whatever, the happier I'll be, the more assurance I'll have. That's a false sense of security, the Bible says. The Bible says that contentment there comes from knowing that God is on your side. And I think it's a little bit like this. Imagine being a child, and I know this is true. If I was to ask one of my children, I won't name them and embarrass them, but if I was to ask one of them, "Would you rather have all the toys in the world and all the things you'd want in the world, or have us as parents?" What would you? It's a risky question to ask, isn't it? But I know the answer. They'd rather have us. Do you know why? Because they know that they need us. They know that they live, they depend on us to succeed, to survive in life. Who else is going to take them places? Who else is going to look after them? Who else is going to feed them? Who else is going to pay their bills? They have no means of doing so. And it's similar to how we need to view our lives now. The only way to be content is knowing that we have a relationship with the one who pays our spiritual bills, with the one who takes care of all the things that we need to take care of, the one who can feed our souls and our stomachs, for that matter. We need him. Have you come to realize that? Have you come to trust in him as your Father in heaven? Can you say, "My heavenly Father, my shepherd"? This is the picture given. To be content is to know that God is for you. Ac yn olaf, goddef ei waradwydd, bearing the disgrace he bore. This is a strange one, perhaps, but there's a passage in this chapter that gives us a picture again, and verses 11 to 14 then. Y mae'r cyrff yr anifeiliaid hynny y dygir eu gwaed dros bechod i'r cysegr gan yr archoffeiriad yn cael eu llosgi y tu allan i'r gwersyll. Felly Iesu hefyd dioddef y tu allan i'r porth y wnaeth ef, er mwyn sancteiddio'r bobl trwy ei waed ei hun. Am hynny, gadewch i ni fynd ato ef y tu allan i'r gwersyll, gan oddef y gwaradwydd a oddefodd ef. Oherwydd nid oes dinas barhaus gennym yma, ceisio yr ydym yn hytrach y ddinas sydd i ddod. So just to give you a very quick explanation of that. When they'd offer sacrifices in the inner sanctum of the temple, what they then do is take the body of the animal, who, the imagery again, think he's just taken upon himself, themselves, the animals, the sin of the people. So the sin has been placed on them. That's the picture given. That was sacrificed in their place. They would then take them outside of the temple, outside of the city, and burn them outside. Because the picture is they are now unholy, they're ugly, they're disgusting. And he compares that to how they treated Jesus, taken outside of the city to be destroyed, to be killed in our place, in order to purify us, in order to make us right with God. And he says, based on that then, because let us then, verse 13, go to him outside the camp, bearing the disgrace he bore. Just as he bore the disgrace to purify us, Let us bear the disgrace of being a Christian, of being someone who participates in his suffering. It's effectively a very similar way of saying Philippians 3, which is, I want to know Christ, yes, to know the power of his resurrection and participation in his sufferings, becoming like him in his death, and so somehow attaining the resurrection from the dead. A felly wrth i ni ddioddef gyda Iesu nawr, i ni'n cael ein gwneud yn debycach iddo fe yn ei farwolaeth. Yn dioddef rhywbeth o'r gwrthod yna a'r dioddefaint gafodd Iesu, gan wybod fod e'n arwain at y gogoniant, sef atgyfodiad oddi wrth y meirw yn Philippiaid 3 neu y ddinas sydd i ddod yn Hebreaid 13. In other words, we are going to suffer. People are going to dislike us. People are going to, think of us as people who are maybe not very nice even because we say, there's either heaven or hell. And if you don't belong to Jesus, you're going to hell. That's not something you can cover up. You can't make that sound better than it is. You can try to, but ultimately that's the truth. That's the truth we've had to deal with ourselves before coming to Jesus. You have to seek forgiveness for sins. And so being attached to Jesus means suffering to some degree. Suffering because other people don't like what you say. We have to face that. But as we face that, the author to the Hebrews says, keep going and keep looking to Jesus. Keep running the race that leads to eternity with Jesus. Remind yourselves that there's nothing better than being with Jesus, even if we suffer for a little while, because we know what is to come. A falle bod ni ddim yn Iddewon, ond mae'n hawdd iawn cwmpo i'r un mathau o bechod a wnaethon nhw. So we might look at the book to the Hebrews and think, the letter to the Hebrews and think, well, I don't really care about Moses. I don't care about these, that, these things, this, that, and the other. But think about what they represent. Ni'n hawdd yn gallu cwmpo i addoli mawrion o'n cwmpas ni. Ni'n hawdd yn gallu bod eisiau gweithio am ein iachawdwriaeth yn hunan. Ni'n hawdd yn gallu cwmpo i aberthu i geisio wneud yn iawn am ein pechod ni. Ni'n hawdd yn gallu cwmpo i fod eisiau rhoi'n hunain o flaen Iesu. And so the answer to all these things is to fix our eyes on Jesus, to trust in him, the pioneer and perfecter of faith. It says about him, "For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider him who endured such opposition from sinners, so that you will not grow weary and lose heart." Amen. Well, we're going to listen again to a song which talks about some of the things that we've heard today. So hopefully we'll see that and be able to respond through the hymn. Gladly would I leave behind me all the pleasures I have known to pursue surpassing treasures at the throne of God the Son. Worthy of unending worship, love, and loveliness is He. By His precious death were millions from the jaws of death set free. Gladly would I give to Jesus all affection, everything, for the washing of His mercy makes my ransom. I give to Jesus all affection, everything for the washing of his mercy makes my ransomed heart to sing. Lord, we thank you that you are so much better, that you are superior than anything and anyone that we could find on earth. Lord Jesus, we thank you that you came to fulfill the demands of the law so that we can be made right with you, so that we can know you, so that we can be free of our sins, that we can be forgiven all our sins. Diolch Arglwydd am yr Arglwydd Iesu. Diolch ei fod e'n rhagori. Arglwydd, helpa ni felly i blygu glin iddo fe, i dderbyn oddi wrtho fe drwy'r efengyl, i dderbyn trwy ffydd, ac Arglwydd i ymateb drwy fod eisiau byw ein bywyd i dy blesio di. Arglwydd, parha i weithio arnon ni os gweli di'n dda yn nerth dy Ysbryd Glân. Be with us and bless us, we pray, for your name's sake. Amen. Gladly would I leave behind me all the pleasures I have known to pursue surpassing treasures at the throne of God the Son. Worthy of unending worship, love and loveliness is He. By His precious death were millions from the jaws of death set free. Gladly would I give to Jesus